cawˬ chehˇ yehˬ lo. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve hk'awꞈ yehˬ peuˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ pon ceh taˇ yehˬ lo. G'uiˬsha pon awˬ yanˇ htaˇ teˇ hkawˇ yehˬ lo. Nawˬ lo ve G'uiˬsha shiˍ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hto piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ ve aꞈ kehˉ te k'ai ve k'o, hk'a maˇ daꞈ le. Nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ chehˇ yehˬ lo. Nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ chehˇ yehˬ lo. Chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ nawˬ htaꞈ teˇ yanˇ le. Dawˇ sha ha lehˬ ve bon ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ laˇ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ bawˬ g'a nuˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ peuˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve a shaꞈ htawˇ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ co co jawˇmawˇ yoˬ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha. Ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ tiˇ haꞈ leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shawˍ nyi g'aw nyi ma peuˬ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ haꞈ laˇ ve biˇ lawˬ jaˇ. Chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ nawˬ htaꞈ teˇ yanˇ le. Dawˇ sha ha lehˬ ve bon ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ laˇ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ bawˬ g'a nuˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ peuˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha. Ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ tiˇ haꞈ leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shawˍ nyi g'awˇ nyi ma peuˬ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ laˇ ve biˇ lawˬ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve a shaꞈ htawˇ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha. Ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ tiˇ haꞈ leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shawˍ nyi g'awˇ nyi ma peuˬ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve a shaꞈ htawˇ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, nawˬ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha. Ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ tiˇ haꞈ leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shawˍ nyi g'awˇ nyi ma peuˬ yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ laˇ ve biˇ lawˬ jaˇ. Oˇ, yaꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a gu hehˇ leh g'a gu law taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, Yeˍsuˆ laˬ ve chi chaw hk'awˇ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, awˬ nehˉ maˇ chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, Yeˍsuˆ laˬ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw awˬ pon law k'o, ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ lehˬ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve pa taw, awˬ nyi oˇ ve lehˬ, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'euˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ caˉ daꞈ. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ taˇ k'a chehˇ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw chehˇ leh shaˍ teꞈ taˍ veuˬ. Awˬ lawn k'o, zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ hkuiˇ htaˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hui htawˇ, tanˇ hkuiˇ htaˇ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu hehˉ leh law chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nyiˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo oˇ lawˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ka naˉ ehˉ awˬ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ leh naˆ hoꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a gu law leh g'a gu hehˉ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ duˬ ceˇ, awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ venˇbaˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ g'euˆ ve yaˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'euˆ ve yaˇ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ g'euˆ ve yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw chi awˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ ceˇ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve awˬ ti teˇ ti ti cawˬ laˇ. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ shu shiˍ maˇ hpehꞈ, shu mawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ ti ti cawˬ laˇ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui faˉ leh te ve maˇ cawˬ cawˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hpeuꞈ tawˆ la leh, teˇ g'aˇ le le shiˍ tcuh piˇ, mawˬ tcuh piˇ tuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˉ leh law chehˇ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui naˆ hoꞈ kuiˬ lo maˇ chehˇ ve pa taw, awˬ nyi oˇ ve chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui geh laˬ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ ve ceˇ. Nawˬ awˬ to leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve law k'o, nawˬ kaꞈ naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi laˬ maˇ k'oˆ, shawˉ laˬ maˇ k'oˆ, nehˉ hk'awꞈ laˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon chi awˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon chi awˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gu law gu hehˇ taˍ peuˬ laˇ tehꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ yawˇ k'oˆ ve, Aˍmenˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, haˆ haˆ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui chi teˇ hkui k'oˆ haˆ-aw laˇ. Nawˬ chi hk'e te k'oˆ haˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh nawˬ gu law taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh awˬ maˇ k'oˆ haˆ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ gu hehˇ, hk'a dehꞈ gu law tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui kaˇ naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Kaˇ naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ka nehˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw tehꞈ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e taˇ k'a chehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ muiˉ k'a laˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu shu hk'aˬ hk'e te ve kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ jawˬ-oˬ, maˇ shiˍ-oˬ, shu tiˇ pehˍ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Oˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ k'o, awˬ hk'aw kaꞈ zuhꞈ kaꞈ teˇ geh awˬ moˍ awˬ moˍ te hpoˆ zuhꞈ ve, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Teˇ haˉ htaˇ chi awˬ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ zuhꞈ leh awˬ, yawˇ chi awˬ k'oꞈ-e ve awˬ jaˇ awˬ zuhꞈ cawˇ-e ve. Hk'e k'o, k'oꞈ-e hawˉ kaꞈ aˉ pawˇ hteh teˇ maˬ teh-a ve le. Ngaˬ hui ve k'oꞈ-e oˇ ve awˬ tcuhˉ aꞈ maˇ mvuh. Taˇ kuiˇ haˉ gaˬ leh awˬ, ngaˬ awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ maˇ moˍ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve. Hk'e te leh awˬ tu la leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi oˇ k'oꞈ-e hawˉ aˉ pawˇ hteh aꞈ k'uˉ leh zuhꞈ awˬ lawn le awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ leh, awˬ chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ muiˉ k'a laˇ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, awˬ paˇ awˬ keu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ceuˬ maˇ shiˍ-oˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve, Yeˍsuˆ laˬ tuˬ maˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ a loˍ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ leh awˬ ngaˬ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaw chehˇ leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw lehˬ, taˇ hkuiˇ htaˇ zuhꞈ muiˉ k'a leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw lehˬ, taˇ hkuiˇ htaˇ bvuhˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ-eˬ bvuhˆ, taˇ vaˇ-eˬ bvuhˆ, taˇ hkuiˇ-eˬ zuhꞈ, taˇ vaˇ-eˬ zuhꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ ve maˇ k'oˆ, tzuhˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ htaˇ bvuhˆ ve yoˬ. Chaw maˇ awˬ ve htawˇ kaꞈ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ zuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, taˇ hkuiˇ htaˇ tiˉ zuhꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˇ leh awˬ chaw teˇ g'aˇ leh tzuhˬ bvuhˆ-a laˇ yoˬ k'o, awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ awˬ to yawˇ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Yawˇ ve nyi ma htaꞈ yawˇ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Kaˇ oˇ ve beˇ leˇ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ chaw chawˇ chaw paˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, pa haˉ cawˬ daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve chi awˬ, maˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tzuhˬ bvuhˆ ve awˬ hk'aw lo tiˉ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ a loˍ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ te k'ai ve, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yawˇ lehˬ tzuhˬ bvuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ maˇ te leh, nawˬ te gaˇ ve hk'e te k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ tzuhˬ bvuhˆ paˍ teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ ve yaˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te cawˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ leh, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo teh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Nawˬ chi hk'e te htaiˍ hk'awꞈ laˇ ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ chehˇ ve, tzuhˬ bvuhˆ chehˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui htawˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'awꞈ k'a chehˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ chehˇ shaw chehˇ puiˉ tuˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ tzuhˬ bvuhˆ paˍ maˇ hpehꞈ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nawˬ laˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma sha hpaˍ laˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ pon yawˇ jeˇ shaiˍ peuˬ. Yawˇ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ, yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. ve htaꞈ yawˇ uiˍ peuˬ chehˇ ve, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'a leh, chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ tiˉ piˇ laˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Veuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kuiˬ hk'a kuiˬ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, biˇ lawˬ jaˇ, g'awˬ nyi maˇ peuˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le le, nawˬ htaꞈ ceh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ ve htaꞈ dawˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Paw sha jaˇ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haˍ g'awˇ tiˇ miˇ heh htaꞈ k'awˇ leh ti ve ceh ngaˬ hui shiˍ ve, yeˬ laˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ daꞈ laˇ nawꞈ laˇ tuˬ nawˬ te laˇ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ teˇ yanˇ le le. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ cawˇ cawˇ awˬ meꞈ cawˬ ve G'uiˬsha-oˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ teˇ hpaˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uiˍ peuˬ chehˇ ve, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'a leh, chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ tiˉ piˇ laˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Veuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kuiˬ hk'a kuiˬ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, biˇ lawˬ jaˇ, g'awˬ nyi maˇ peuˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le le, nawˬ htaꞈ ceh chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ ve htaꞈ dawˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Paw sha jaˇ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haˍ g'awˇ tiˇ miˇ heh htaꞈ k'awˇ leh ti ve ceh ngaˬ hui shiˍ ve, yeˬ laˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ daꞈ laˇ nawꞈ laˇ tuˬ nawˬ te laˇ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ teˇ yanˇ le le. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ cawˇ cawˇ awˬ meꞈ cawˬ ve G'uiˬsha.